Salvete auditore, salutricesque, et benvenite in Forum Romanum. Salvete! Nescio quotum capitulum sit est. Fortas erit in capitulo quadragesimo secundo, del quadragesimo tertio, non procartabemus. Secundo, puto. Quadragesimo secundo. Audivi ultimum sermonem. Et erat quadragesimo Non. Ah, amissi no. Unum. Multa amissisti. Aduc. Na, videvimus, ut semper facimus adamus vocis, bobis capitulum. Ergo, salvete, Anna, locur. Tania, locur. Itala. Itala, sim. Salvete. Esque utrum jam novistis, aut fortasse postea, poteritis videre mox. Bene, qua in pellicola. Dopo eri tu, Lita. Ergo, ad hoc sumus in caelo, ergo hoc est sicut, dicamus, tertia pars colloqui quotiam fecimus, una cum justo ex cumoda dicitur. Ergo, prima pars est apud nos in foro romano, secunda pars est apud eos in apud cumoda dicitur, et hic est tertia pars de lustrationibus quae fecimus. Ida, potios quia voluimus addere nos, saldem, e aliqua parva quae non dixeramus, quia, bene, propter tempus, et quia etiam oblita esumus, non? Ergo, etiam multa alias un dicenda, et, bene, fortas incipiamus a esta lustrationibus, non? Ergo, quid factum est de lustratio? Bene. prima lustratio fuit in museo, saltem mihi prima fuit, quia divisi eramus in duo greges, dicamus, et in museo erat expositio, instrumentorum musicae, qui pertinebant ad aetatem priscam, digamus. Et fortasse tu aliquid potes melius narrare potes. Ego ad fui die veneris in museo et erat de musica antiquis temporibus, ergo erant apud quoque Egyptos et quoque apud Romanos et Graecos, et maxime mihi placui, nescio quitalit ad dem. Nescio, ego in illo, illic non nat fui, aliqua de causa, quam bovis mox narravo, ergo, e quid fiat in museo debent mi narrare, qui ego ipsa nescio. Quoque erat iucundum reverti at dicamus diversorium ubi habitamus, quia nescio quade causa sed tramen subterraneum ex dimidia parte non fungitur. Debebamus omnino circum ire totum matritum at revertendum. Erat mirissimum. Hac de causa venistis in mora ad Caenam caelestem. Bene, ergo hoc quodat dinetat museum idest ut. Bene, non diximus, fuerunt duo illustrationes, non è? Sunt qui peter, yes, non, peter, omnes petiverunt omnia preter me, sete, bueno, preter me, preter, preter aliquos nostros, aliquos nostros, et narrabimus cur. Ergo, fuerunt duo, partim fuit illustratio in illo museo, quodat dinetat musicam, et bene, ut videtur fuit satis pulcrum, quodat dinetat musicam antiquam, et scoque adere imagines posteri. Eta, si tu asque. Tu excipisti. Ergo bovis monstravimus nali de curare. Quada modo feramus bovis partem minimam illustrationum, illustrationum. Sed etiam petivimus sed lic non erant, erat illustratio sine mystagogis. In museo. Ita. Et nunc possumus transire ad mystagogos. Ad mystagogos. Ergo, quis fuerunt mystagogi? Quale causa ego tantum ad fui? Bene, ergo, fuit alia illustratio, sed fuit in universitate
Complutense, ellas... Espérate. Non ipsa. Implica non que es discrimen. Ellas non dico de universitat de qual cita es matriti, ellas dico in sino urbis qua coque evocatur Complutensis. Ita. Set in universitat de qual nos hispanic evocamus Alcalá de Henares. In illa, non es? In illo... Quies nomen opidi, ita. Ita, nomen opidi es complutum latine, ergo illic fuimus. Et fuerunt fuit grecs discipulorum et hominum qui mystagogi fuimus ita et illustravimus totam rem et disparavimus orationum curam per totam hebdomadam et antea non li mirari antea coque ita et paravimus res et quodamodo monstravimus postea ceteris non ergo ac de causa ego tantum potui petere bis complutum, non è? Quia semel debui videre aedificium, certe non possum explanare aedificium quem nunquam vidi, quotum convidi potius. Et secund et die veneris petivimus iterum, petivi iterum ad ipsam lustrationem faciendam. Ida, et bene. ego saltum. Now you dicia nobis sunt. Eda, quid, bueno, tu non ad fuisti lida, sed... Ego ad fui? Terribilis tania. Ad fuit. Ego, quid canses? Et nunc possum dicere annam loqui lente scire posse. Eda. No. Valeo. Nesteo comodo, sed valeo. Ita, bene, lustratio mihi valde placuit. Primum, propter amoenitatem loci, id est opidi, ubi fuimus, et postea propter amoenitatem pulcritudinem universitatis quia revera, et etiam mystagogi optime nos docuerunt, et gratias, et dixi mystagogi, non portasse non omnes mystagogi praeter. No, no, mira, yo creo. Si os, si tales amigos habe ocur, habia inimicos. Ita. Bene, in Universitate Complutense, Complutensi, sunt tres peristilia, Italia? Tria, ignoscatis. Non tam bene quam ille loquor, sed conor explicare. Bene, et mihi valde placuit peristilium quod vocatur philosophorum. Et etiam triarum linguarum. Oh, me valde placuit. Et etiam explanationes Iosephi, qui nunc abest repudiat ita et fortasse postea explanabit aliquid. Et etiam erant i qui narrabant de ipsa fronte universitatis, et erat mystagoga qui nomen est Anna, qui ignota omnibus, ita, qui per belle locuta est, et nobis narravit, et de fronte et de peristulo primo itane ita de primo ita. Et ego escape. Oh, Iosephus adest. Veni. Oh, veni. Bene. Et mi valde placuit, et etiam excepi peliculam de Anna Loquente. Et fortasse... Quam non videbitis. Ah, non videbitis. Oh, minime. Ego possum divulgare anc peliculam. Ego. Clam. Animale quando ad venitile. Sia verat. Habemus mystagogum secundum omnino oblitus era colloqui. Ah, ida cur ida comodo potes fieri dormire volevat hai cre tantra seminaria non valeva dormivit in seminaris ipsis loco immortiam de vita de vita nostra ita non por de universitate ja. Ah, ergo, ita. Ita. Judicant mystagogos. Ita,
Ita, Josephus, optime narrauit de, como lo dicitur? Paraninfo, ita, ignoscatis, de paraninfo, quod mi valde placuit, et etiam nos rogabat, et punctu mi dedisti. Tantum praevi puncta taniae. Keteri non respondevant sum keteri... satis loquax itala ita sed certe omnes sciebant sed ego sum audax audax omnium et amens amens tu es amens hoc venit propter iocum quod factum est inter scholas non e quod debevam invenire sino processus adjectiva quae incipienta verbo a litera a quia ego pocor ana et tantum imeni audax et amens quia non in venisti non in venisti adjectivum tania, negativum et ego tania dici adium, amens adium, ego gratis tibi auxilium tulisti ita auxilium tuli bene quid aliud ostendisti nobis bibliam tase Bibliam, ita. Quinque, non è? Quator. Ah, quator, oh, amisi, punctum. Ah, bene. Quae lingua? Ah, latine. Es probatio. Latine, graeche, ebraiche, ed aramaiche, ita. Poco le non dicere. Revertit, punctum. Bene retentauisti memoria. Secundum interrogatum in periculo. Oh. Tu non ad fuist in me, ergo potest alida, potest au fugere. Bene, iam tempus es ad descendere. No, aspecta. Cuius erat signum, quod erat in fronte, fronte quem ego explanavi? Cuius imperatoris? Non memini nomen imperatoris. Satis notum? Satis notus potius? In tertia parte. Ita? Caroli? Ita? Ah, Caroli primi et quinti. Non Caroli Magni. Se, bene. Bene. Non avui optimam discipula, ma doc. Misera. Bene, osmus russus petere universitate. Utite non es plane totam rem. Ita, id est eut paucis verbis dicam, abet signum. Nese care. Portase non. No, videbimus. Ergo, ut paucis dicam in frontiscipio, id est in fronte, non è, in prima re, qua evidetur universitatis, illic est... signum Caroli Quinti aut primi pendet ab Hispanis aut a Germanis. Ta multa dixisti, quomodo possum omnia recordare. Bene, ergo habet aquilam bicephalam et cetera. Excusa pretext. Periculam, non è? Ut possis memini, non è? Ita. Bene, ita. Ok. Ergo, ok. Quid de scolis? Quid dicendum est? Uel, diam locuta estis? De quibus scolis. Ah, scolis ita, no, ja. Hoc jam audi verunt in preteritis colloquis, non, ita, hoc jam scio. Non iam audi visti? No, non dum est in rete? Ah! Non dum est in rete? Non nile est in culpa, non dum est in rete. Nil dicamus de taverna saltatoria. Ah, nil! Guaido, tantumus de latinitate colenda, agimus. Feret. Che chidit microfonum taniae. Sunt etiam pelicula de taverna illa, sed lite fonde. Non, quae non videbit, quas non videbitis. Bene. Quite postremo a fortase de Caelulo, non è? Quia hoc anno non tantum nos, ies discipuli maiores, utite dicamus maiores. Ad fuimus, sed etiam hoc esprimo anno in quo fuit Caelulum
Caelum parvulis puelis, et concom non habemus parvulos pueros aut puelas noviscum. Saltem habemus, este fuerunt sorores tuas, non? Pierunque. et duai sorores ad extribus ad fuerunt caelulo, et multum eis placuit, et ad hoc nesque quid didicerunt, che anolunt mihi dicere. Sed nec latine, nec bohemice, nec anglice, nec gelice. Sed vidi hodie scripturas ante ostium de versori? Ita. Habent pagela, sed nolunt quidquam dicere. Scripturas latinas. Ergo saltem de pinxerunt, ut vidi, ut vidimus imaginem. Forza se posamos imaginem scipere et monstrareis, que afuerunt. Ita, feque... de pinxerunt, et iam vidi eos de pinxise odie, nisi faror, in tabula ipsa. Et quoque hodie pinxerunt in via, ante porta. Ah, in via quoque, ita, et, numeros didicerunt, Carmina. Et quoque multum eis placent magistrai, et magisterut, quoque odes. Et quid hoc, quis tradit scola? Vocatur Helena, quoque ut credo. Non li mi interrogare. Ego non aveva sonore, si caglio. Si tu nesquis. Esquio faciem. Non lo indicherò. Aita, fortasse anno prossimo seu. Che ho pergent? Qui a utvideto se ti sbene che esit. Ok, che fuit prima occasio. Sunt noem, itene? Ita. Non tanto modo sorores tua e sunt. Octo. Octo. Octo, smirum. Cogliames... Sunt multi parvi pueri latineloquentes. Ita, cum erunt mihi liberi, possum huc eos trare... Parvi pueri Italia. Iterum latineloquentus. Bene, ergo... Tanialuli et tanialula. Sed taniatim, apos. Taniatim, loquia. Quia... Quena optima nos expectat, et sumus aliquantilum in mora, vos relinquemus, non è? Ergo valete. Ita, vale dicimus. Ita. Alia proquia expectate. Ita. Et veniatis ad caelum aliquantilum. Oh. Et caelulum, si estis parvi pori. Ego, debeo hoc dicendum mihi est. Dicas. Gaudeo quia nunc notissima fio propter hanc emissionem quia nunc possum dicere me esse in emissionibus fori Romani. Oh, it est optimum. Et etiam in emissionibus Irena e illa e sum ergo portet etiam de ealo qui. Fama latur. Ignoscatis quod serio post tempus venis, et nunc gaudio quod non dum nota tania novi. Ergo, valeatis omnes, et uscat in sequentem settimanam. Vale.